Seo cúilín agus 3 poc saor a thabhairt dó, gheobhaidh sé an cúilín cinnte. Martin Gaffney, deis aige an chéad scór a fháil ón 8ú nóimeat. 8ú nóimeat den gcéad leath, bhí 1-5 ag Cill Chainnigh, níl aon scór ó shin i leith acu ach deis aige Martin Gaffney an scéal san a chur ina cheart anois i dtús an tarna leath anso. Martin, a bhí gortaithe, dar ndóigh, tagtha thar n-ais tar éis obráid glún agus tá san déanta aige, an bhearna laghdaithe anois aige go dtí sé phointe. a bhualadh. Seo é Conor ag bualadh. Isteach i lár slí. Niall Burke imithe uaidh. Seans anso ag Cillian Buckley. Trasna na páirce anois go dtí anso go dtí Ollie Walsh atá ag gluaiseacht go maith. Seans ag Ollie. Ollie ag bualadh agus tá an bhearna laghdaithe. Pointe eile fós ag Cill Chainnigh. Bhfuil teacht aniar sa bhfoireann so? An aimsir anois aige sin dúinn agus ag comhrac go maith anso Brian Flaherty go dtí Niall Burke. Fan na talún, James Regan. Bainte dhe áfach agus seo é James Gannon. Buailte go gleoite dtí Ollie Walsh, ceann íseal trasna anso dtí Cillian Buckley, ana scil aige seo, seans aige Cillian a ghabháil isteach, Cillian Buckley ana luas, ana chúl aige Cillian Buckley agus an imirt idir dhá cheann na meá arís. Bhuel ana liathróid ar fad ansan ó Ollie Walsh, ní fhacamar ansan é ach nuair a ní raibh ach rud amháin in aigne ansan Cillian Buckley sin dul isteach agus an cúl d'fháil agus b'fhéidir go mba chóir don chúl báire teacht amach b'fhéidir méadar nó dhó eile ach Cill Chainnigh ar ais isteach sa chluiche anois. An bhearna laghdaithe ó 7 bpointe go dtí 2 phointe agus Cill Chainnigh ag teacht thar n-ais go tréan. Is minic a dheineann siad amhlaidh, Canice Maher fan na talún ach seo é Dáithí Burke. Duine de na laochra cosanta imithe go dtí Canice Maher. Canice ag bualadh agus níl ach aon phointe amháin eatarthu. Pointe ansan ó Chanice Maher. Bhuel, botún ansin agus Canice Maher, you know, seans iontach just d'fhéach sé agus thar cois thar an trasnán. Cúilín eatarthu anois agus rinne sé. Ag Richie Doyle. Richie ag bualadh. Dáithí Burke trasna anso go dtí Mark Horan. Seo é Mark. Mark ag gluaiseacht ag bualadh anso go dtí Donie Fox. Seans anois aige Donie. Donie ag bualadh. Ceann breá ard. An bhfuil sé cruinn? Tá sé cruinn. Ceann tábhachtach do nGaillimh ansan ag Donie Fox. Cinnte ansin Mike, ní amháin do Ghaillimh chomh maith. Martin Gaffney ag cromadh agus an-ard ar fad ach níor dhein sé aon dearúd dhó. Bhuel bhí ana agus sé sin you know caithfidh tú bheith cinnte de Kyle Niall Burke seans. Anso, imeacht leis ar ruathar, coiscéimeanna breátha fada ach imithe anso go dtí Davy Glennon, seans aige Davy an modh díreach ag bualadh go hard agus ana-aimsiú ó Davy Glennon, pointe inspioráideach. Lán cheart agat anso agus do bhí smacht ag an duine seo sa chéad leath ansin ag Davy Glennon, do bhí sé thar barr as an cluiche ansin le 10 nóiméad ach ana chúilín go deo agus séú ceann ag Niall Burke. Mar sin, ana lapa ansan ar Luke Carney. Isteach i lár slí, é a gheobhaidh seilbh, seans anso ag Martin Gaffney. Martin á bualadh amach anso go dtí Cillian Buckley agus pointe deas soiléir deas tapaidh ag Cillian Buckley. Bhuel, tá ana scil iomána ansan ag. An pháirce, Shane ag bualadh, ana iarracht ar fad, ard chúilín ansan ó Shane Maloney. Bhuel, b'fhéidir díomá anois ar Mattie Murphy nach raibh an fear seo ag tógaint na pocanna saora ó thús mar bheidís. Beidh cúl glan idir na foirne agus na neomataí sleamhnú leo. Buailte aige agus buailte an-mhaith ar fad aige, 3 phointe anois ag Shane Maloney. Bhuel, 3. Seo é Donie Fox. Isteach i lár slí, Shane Maloney. Anois Donal Fox, Donie Fox ag rith. Seans thar n-ais aige, b'fhéidir. Fachta anso ag Tadhg Haran. Trasna na páirce go dtí Shane Maloney ach imithe anois i dtreo Davy Glennon. Davy ag bualadh, ceann breá fada, ana-iarracht ar fad ó Davy Glennon, ana-phointe. Bhuel, ceann de scóranna an chluiche go dtí seo, Mike, ansan é, you know, d'fhan sé amach ansin sa spás agus nuair a tháinig sé trasna, bhuel, ní raibh aon rud ina cheann, thug sé stracaíocht an-tapaidh a thaispeánann aibíocht maith ansan agus d'éirigh thar an trasnán. Mar sin, na curaidh uile-Éireann fé bhrú agus rogha na coitiantachta, mionúir na Gaillimhe chun cinn, Brian Flaherty ag comhrac go maith, a bua sin. Agus. Ag féachaint ar chlár an scóir, a bualadh agus níl ach 3 phointe idir na foirne, cúl agus 3 phointe anois aige Martin Gaffney. Agus go fóillín, is é Jeff Brennan atá imithe agus tá Pádraig Walsh istigh, deartháir do Tommy Walsh tagaithe chun páirce agus seo é Shane Maloney. Ceann gairid buailte aige siúd anois dtí Tadhg Haran, ana-dheis aige Tadhg, buailte aige Tadhg agus ana, bhuel, pointe deas ansan aige Tadhg Haran. Pointe tábhachtach. Bhuel, pointe ana-thábhachtach chun dul 4. Dáithí ana-shásta ar fad lena chuid imeartha, ba chóir go mbeadh, agus Mattie Murphy chomh maith. Amach anois ach seo é James Gannon. Cill Chainnigh go tréan ar thóir an chúil. Ar an dtalamh, ana-chosaint anseo aige Brian Flaherty. Brian ag gluaiseacht agus, bhuel, tá laois déanta, níl, déanaim amach sin é é! Tá an bheart déanta ag an nGaillimh, siad an Ghaillimh na curaidh uile-Éireann agus é tuillte acu, a Dhónaill. An-tuillte agus Brian Flaherty ansin agus Daithí Burke, an bheirt ansin, uimhir 3 agus uimhir 6, right, leag siad an bunchloch agus Davy Glennon i lár na páirce sa gcéad leath chomh maith. An-chliste, an-sciliúil agus é lán tuillte acu. Agus teacht thar n-ais maith déanta aige Cill Chainnigh i dtús an tarna leath ach arís b'iad an Ghaillimh ba threise a chríochnaigh. Sea, bhuel bhí an. Irish Press Cup to captain Richie Cummins. But Pauric McManus of ESB is going to present our minor GAA Hurling Championship Man of the Match, Davy Glennon, with his award. Congratulations, Davy. We'll start off on a, um, a little secret that people won't have known about, but you played out there today with a broken hand. I did, yeah. I got a belt there in the first half against Waterford over near the line, and everyone thought it was my ribs, but we kept it quiet and I got one question in Galway FM there Friday night and I said it was okay, you know, hiding it, but sure, thanks to God no. Especially to our team doctor, Ian O'Connor had me perfect for the day and thanks very much that it all came right for us in the day, do you know what I mean? Just throughout the game maybe they were more economical with their chances than we were but the conditions were miserable and I'm very very proud of every one of our panel and the effort that they put into this all year and just came up short and heartiest congratulations to Galway. Fair comment. Anthony, you really.